Bék tapike tanyoe kareuna gobnyan ka sidroe nabi, hana wara lé ka watée. Surah lheueh neurinyeun pulo. Jadi, wara nyang paleng tinggi pada pangkat nubuwah. Mas'alatun fa in qulta hadzal kalamu yursyidu ila anna hadzihil uluma laha fawahidu wa asraru wa ba'duha jaliyyun yabdu awwalan wa ba'duha khafiyyun yattadihu bil mujahadati wal riyadati wat talabil hasisi wal fikri safi. Wasirril khali an kulli syai'in min asyghalid dunya siwal matlub. Wa hadza yakadu yakunu mukhalifan li syar'i. Idz laisa lisyar'i zahirun wa batinun wa sirrun wa alanun. Balidz zahiru wal batinu was sirru wal alanu wahidun fihi. Fa'lam. Ini satu masalah. Maka jika engkau bertanya, bermula ini pembicaraan itu mengisyarah ia pembicaraan kepada bahwa sungguh ini ilmu tasawuf itu baginya ada zahir dan rahsia, dan sebahagiannya terang nampak kali pertama, dan sebahagiannya tersembunyi nyata dengan bersungguh-sungguh dan membuat latihan dan tuntut yang meuabéh-abéh pada buka rahsia dan pikiran yang sempurna, pikiran yang bersih, dan hati yang sunyi daripada tiap-tiap sesuatu daripada kebimbangan dunia selain al-matlub. Allah, la matluba illallah. Dan ini isyarah yang demikian, ilmu ada zahir, ada batin. Maksud inoe ilmu, ilmu yang terpuji, hana rôh ilmu-ilmu yang mamnu'. Hampir ada ia bertentangan bagi syarak. Hana cocok dengan agama, karena tidak ada bagi syarak itu zahir dan batin, rahsia, terang-terangan. Bahkan zahir, batin, rahsia, dan terang-terangan itu satu pada pandangan syarak. Maka ketahui olehmu. Jadi pertanyaan, pembicaraan likot tentang ilmu yang terpuji mengisyarahkan kepada terbagi ilmu yang terpuji, na zahir, na batin, na zahir dan na rahsia. Sebahagian rahsia terang phon kon dapat ditangkap lé pikiran tanyoe. dan ladôm tersembunyi. Baru deuh dengan mujahadah dan riyadhah. Mujahadah bersungguh-sungguh melawan nafsu untuk menempuh jalur mendekatkan diri kepada Allah. Riyadhah latihan, lagèe model suluk nyan riyadhah. Melatih diri untuk mendekatkan diri kepada Allah. Pikiran yang bersih, hati yang bèk na bimbang dengan dunia. Meunyoe lagèe nyoe isyarah daripada pembahasan di likot menentang bagi agama nyang neumè lé Rasul. Karena dalam agama hana lahir batin, hana sir, hana alaniyah. Lahir batin, sir, alan dalam pandangan syarak satu, yaitu ilmu yang terpuji. Jawaban jih, bahwa sungguh terbagi ini ilmu kepada teusöm dan terang, tidak diingkar akan dianya inqisam oleh ureuëng yang mempunyai mata hati. Nyang ka saboh ilée jawaban teuntang na ileumèe lahir batin nyan, bèk ngon mata ulèe tathô. Meunyoe ngon mata até diakui, mengaku mandum ureuëng nyang na mata até bahwa ilmu terbagi kepada demikian, jali dan khafi. Dan hanya mengingkar akan dianya inqisam oleh ureuëng nyang paneuk antina. Antina na han dapat ditangkap siaran nyang dimé dalam udara. Daya pikir laén. Yang mengambil oleh mereka itu pada awal masa kanak-kanak akan sesuatu. Na beuet NTPA. Ureuëng paneuk antina nyan beuet NTPA. Dan berhenti mereka itu di atasnya sesuatu. Di TPA hana lé bak lam pendidikan. Ka jak udeb nyang meukat. Maka oleh karena demikian, beuet dasar na, tapi piôh 'et nan, kreueh laju lam ulèe hana ancér lé, tidak ada bagi mereka itu naik kepada sesuatu. Sya'win, kan sya'an. Tidak naik mereka itu bagi derajat yang tinggi. Sya'wil ula, makna sya'wil ula, ghayatah wa amadah, batasan tinggi. TPA, piôh, beuet, hana tamah-tamah lé. Ka kheueh 'et nan sagai muphom, 'et glah keu seumayang. Ka teungoh baca ayat seumayang, teungoh tunggu duek, Allah na pat hom, kiban Allah hana muphom lé, dan hana naik kepada makam ulama dan aulia. Padahal demikian inqisam itu zahir daripada dalil-dalil syarak. Keu teuntang na terbagi ilmu kepada lahir batin, dum hadih. Meunyoe ka lheueh bahasa Aceh meukupruk. Meukupruk hadih. Antara lain, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh bagi Al-Quran itu ada zahir dan ada batin, dan ada batas dan ada tempat terbit. Nyang sareh that, Quran na tafsir secara zahir. Lheueh nyan na makna batin, na satu batas tertentu dan na tempat terbit. Nyang keudua, kheun Ali radhiyallahu anh, dan mengisyarah ianya Ali kepada dadanya, bahwa sungguh di sini itu beberapa ilmu yang banyak. Jikalau aku perdapat baginya ilmu akan orang yang sanggup membawa. Ileumèe lam dada Saidina Ali le, tapi hana ho geuruwah. Nyan meunyoe tatamsilkan deungon barang, krong bak Saidina Ali. Bak geutanyoe umpang. Ilot tapasoe padé lam krong lam umpang. Ya, ilot saboh umpang. Nyang peurtanyaan, saboh krong, ilot lam saboh umpang. Ilot jaweueb hai saboh umpang. Nyang keu meunan perbandingan ilmu Saidina Ali dengan para sahabat yang lain. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami para nabi, jamaah para nabi diperintahkan kami bahwa kami berbicara akan manusia atas kadar akal mereka itu. Meunyoe tabaca hadis teuntang ilmu Saidina Ali, kan teubayang Nabi tinggai likot. Hanjeuet. Tapi lôn peuingat masalah tari pih meunan, bèk tari Nabi Yusuf. Titik, Nabi tinggai likot, teuntang ilmu pun ka u ateueh Saidina Ali, Nabi tinggai likot. Inoe ya, nak jelaskan, kamoe para nabi keunin ileumèe han ék mubi keupada umat. Kamoe bi meunurot ék jiteurimong, kan saban ngon bunoe cit. Krong ileumèe, tapi nyang teurimong umpang. Umpang pih macam-macam, kan? Na umpang asoe dua naleh, na umpang asoe sinaleh. Na umpang nyang paleng ubit, nyoe bèk gadôh basa Aceh, umpang tiep. Hana lé, kan? Ka keuh. Umpang tiep nyan ka paleng ubit. Hana bicara sinaleh dua naleh. Siarè, mana ada dua arè. Nyoe tanyoe lagèe nyan cit, tacok pedoman bak Nabi. Bèk ka tajak sikula, ka jeuet teuk istilah-istilah. Peue istilah nyan? Hai, peue na istilah tu? Tabeuet keutubah geuliek meunong. Hana peue jak pakai. Istilah nyan di kalangan akademisi, KB-KB nyang huköm. Meupèp-pèp ureueng gampông, karena ka biasa geudeungoe nyang mudah dicerna oleh pikiran gobnyan. Trok tanyoe ka tapakai bahasa nyang hana bisa gobnyan mengerti. Bèk ilèe bahasa nyang istilah-istilah, bahasa Indonesia mantong hana geudeungoe gobnyan. Belum na terlibat lam perjuangan Hasan Tiro. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak berbicara oleh seseorang akan satu kaum dengan satu berita yang tidak bisa dicapai akan dianya berita oleh akal mereka itu kaum, kecuali Ada ianya berita itu fitnah di ateueh mereka itu kaum. Nyang keu surah nyan maksudnya. Ka awai surah. Tajak peugah hal-hal nyang han ék geupike, bah politik tapeugah. Bak ureuëng gampông nyang tingkat awam. Nyan jih keu fitnah. Óh geuwoe geupeugah, "Hei, peugah kèe meusikrek hana kuteupue." Teuôt apa laén peuman, Abu nyoe peumanan. Jadi, gadôh harga. Harga geutanyoe dalam kalangan kaum nyan gadôh. Karena na tapeugah haba, tapi hana jiteupeue, meusikrek. Dan berkatalah Allah Ta'ala, dan bermula demikian perumpamaan Kami jadi akannya amsal bagi manusia, dan tidak sanggup memikir akannya amsal kecuali orang-orang yang punya ilmu. Lam Quran kheun le that contoh, phon that laju mathalu. Mathaluhum kamathalil ladzi istauqada nara. Nyan amsal, perbandingan, contoh. Tetapi yang bisa mengerti orang yang punya ilmu. Geutanyoe yoh phon tabeuet, keu tanda teumpat piôh mantong. Pat piôh beuklam bak mathaluhum, titik. Peue atra geupeugah lam mathaluhum, hana muphom. Keu tanda teumpat piôh mantong. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh sebahagian daripada ilmu itu seperti bentuk yang tersembunyi, tidak sanggup mengetahui akannya kecuali orang yang alim dengan Allah Ta'ala. Baca olehmu akan hadis hingga akhirnya, seperti barang yang telah kami bawa hadis dalam Kitabul Ilmi. Ileumèe na nyang mubalot. Mubalot meulapéh-lapéh. Lagèe geutanyoe bloe sesuatu secara online. Nyan kon lam keureutah kreh kroh ijok iboh ibalot. Padahai barang polpen tabloe dalam. Nyan teupeu asoe nyan geutanyoe nyang peusan. Alim ban trok ihôi lé awak piket. Oh, ka trok barang lôn, tajak aju keudeh. Nyan geutanyoe nyang peusan, sigohlom tapeuleueh, ka teupeu polpen dalam. Tapi peuleueh teuk bak ngon siat tika uroe. Habéh-habéh, habéh-habéh ngon ibalot nyan. Keuneuk buet jok sikin, han ék lé peuleueh. Teutap. Nyoe meunoe kheueh asoe Al-Quran. Asoe ilmu. Kon lé Al-Quran mantong. Al-Quran na ileumèe, na nyang kon ileumèe nan. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jikalau kamu ketahui barang yang aku ketahui, sungguh kamu tertawa sedikit dan sungguh kamu menangis banyak." Maka mudah-mudahan ôk lôn. Nyan hana geuboh makna lé sumpah. Demi Allah, jika tidak adalah demikian, na nyang teusöm daripada ma'ani Al-Quran, rahsia yang ditegahkan daripada membukanya rahsia karena paneuk pemahaman daripada mengertinya rahasia ataupun karena makna yang lain. Falima lam, bèk falam lam. Falima lam. Maka kenapa tidak menyebut ia Nabi akan dianya rahasia bagi mereka itu para sahabat? Dan tidak ada keraguan bahwa mereka itu para sahabat adalah mereka itu mentasdik oleh mereka itu akan Nabi. Jikalau menyebut ia Nabi akan sir bagi mereka itu para sahabat. Karena bak kheun, "Lau ta'lamuna ma a'lamu," keupeue geusom, ka geupeugah laju. Keupeue geujak kheun, "Tapeureulée gata tateupeue barang nyang lôn teupeue." Keupeue geusom? Ka jeuet adak geupeugah laju. Oh, geupeugah meunyoe keu sahabat, han mungken geutakzib Nabi, geupeucaya keu Nabi. Geusom, peutanda bak geusom nyan, ma'ani Al-Quran na nyang meurupakan rahasia. Adak geupeugah han phom teuh. Cuma sahabat geutasdék. Phom han item, sesuatu yang hana bisa dipahami lé ureuëng deungoe. Tapeugah kan habéh watée tanyoe mantong. Mangat tapeugah secara global. Nyan lam Quran nyan, lam ileumé nyan, na nyang han tateupeue lé tanyoe mandum. Geuteupeue bagi ureuëng nyang teupeue. Di antara laén, na ileumé nyang hana geupeuteupeue keupada geutanyoe, takot gadôh taklik sabe. Han ék tajak u blang, han ék tapeue lagée ureuëng ka geujok tanggai maté na. Nyan han geumah. Nyan mandum geutanyoe tatujan maté, reuloh donya aju. Hana ureuëng peugah rumoh, hana ureuëng peugah jalan lé, awak ureuëng teuk ka maté. Nyoe lagée nyan cit. Geusom karena han muphom watée geupeugah. Walaupun di satu sisi para sahabat geutasdék apa nyang Nabi peugah, tapi nyang muphom han cit, maka geurahsia. Hinan peutanda dalam ilmu na, ilmu rahasia. Nyang falaita sya'ri nyan kheun Imam Al-Ghazali. Pakon geusom lé Nabi, "Lau ta'lamuna ma a'lamu," hana geupeugah laju. Peutanda nyan rahasia nyang geularang buka karena paneuk pemahaman manusia daripada mengertinya, ataupun karena makna yang lain nyang hana peureulée peugah, maka hana geuseubut. Padahai hana ragu, sahabat adalah mereka itu tasdék, mereka itu akannya Nabi. Jikalau menyebut ia Nabi akannya sir bagi mereka itu. Dan berkatalah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tentang mentafsirkan kheun Allah Azza wa Jalla, "Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mislahunna. Yatanazzalul amru bainahunna." Titik, ya. Allah yang telah menjadikan tujuh peutala, nyang peutala lé puhom kam, kheun-kheun laju. Langit dan daripada bumi, misil langit, tujuh peutala cit. Turunlah perintah di antara mereka itu langit dan bumi. Nyan kheun Allah. Kheun Ibnu Abbas, jikalau lôn seubut tafsirnya, kheun Allah, sungguh gata rajam, hai mereka itu, akan lôn. Lé sahabat-sahabat yang hana mengerti tentang tafsir daripada nyan, meunyoe lagée geuteupeue lé Ibnu Abbas geupeugah bak ureuëng laén, makna rajam nyan kon makna droe. Karena meunyoe makna rajam, roh ngon aneuk batée, ya. Inoe makna ingkar. Berarti, 'oh tapeugah saboh-saboh ileumé kepada ureuëng yang tidak bisa dimengerti, 'oh hai patéh nyan saban lagée irhom geutanyoe ngon batée. Inoe kon rhom maksud, ingkar. Nyan pih pertanda kepada ilmu ada sir, ada rahasia. Nyoe kan na tafsirnya, "Wa fi lafdhin akhara laqultum innahu kafirun." Bak lafaz nyang laén, hadis nyan cit, tapi lafaz laén kan larajamtumuni. Sungguh kamu berkata bahwa sungguh Ibnu Abbas itu kafir. Ya kan, Kan sabe ngon po huwa kepada Muhammad. Karena itanyoe hai mak bak kira, ka keuh ureuëng peugah nyan aju kafir karena santeut Allah ngon Muhammad. Padahai nan bak ureuëng nyang tuléh nyan, bak ureuëng nyang peugét tafsir lagée nyan, na maksud tersendiri. Awak peugah, muwét-wét teuk ambong laén. Mandum ureuëng nyang deungoe nyan hana teumpông. Cuma nyan keuseumpatan. Ka iteubiet kalimat, Abuya Muda Wali hana geupeubuet tasawuf keupada murit-murit nyang laén. Artinya, tasawuf nyang lagée muphom gobnyan sidroe. Dalam riwayat, Abuya Jamal watée saat meuninggal Abuya Muda Wali 8 thon umu, Amran 6 thon umu. Pajan geupeubuet? Nyan ka mulai tuléh nyoe lé peungikot. Nyan tu pigoe didukong. Gurée, itu nyoe. Karena agama keuneuk reuloh. Agama keuneuk reuloh, akidah hanco. Cara apa hanco lagée nyan? Geupeumulus jalan bagi ureuëng reuloh lé Allah. Ha, geupeumulus jalan bagi, misalnya, mahan harlah. Ha, lagée jalan tanyoe kan, ka mulai tamong dam reuloh. Nyan hana soe tham. Oh, reuloh jalan, baru pépék ureuëng gampông. Jinoe pakon han geuboh laju peue nyang geuboh, geubuet jih ijak meudoh dam treuk. Hana nonton mantong. Kaseb peuleuh rot deh nyoe ka tamong rot nyoe. Nyoe kon mulus jalan deh mantong, mangat tajak. Rot deh ka na lubang-lubang. Hai gak-gak si bèk tajam that tajak ni. Dan kheun Abu Hurairah radhiyallahu anhu, lôn hafat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dua boh baluem. Peue hafai, peue peulihara. Meunyoe hafai geukheun baluem, baluem, baluem. Lôn peulihara. Adapun salah satu daripada dua boh baluem sas tuhu, basas tuhu. Wa ammal akharu law basastuhu la quti'a hadzal hulqumi. Basasa na makna ofomber. Ofomber pun siarkan, peutrok kepada orang lain. Nyan ileumèe cit maksud jih. Dua boh baluem ileumèe, saboh baluem jeuet seumeubeuet, jeuet keumbangkan, saboh baluem teuk meunyoe peugah bak ureuëng ikoh takue. Karena ianggap kafir. Berarti na ilmu rahsia nyang jeuet tersampaikan kepada ureuëng awam. Maka keputusan MPU nyan beutôi, hanjeuet seumeubeuet kitab nyang hana muktabarah. Kitab nyang ka biasa geupeubeuet di dayah nyang ka lheueh geuseleksi, geukoreksi lé ulama awai, hana nyang melenceng, hana nyang menyimpang daripada akidah. Maka bebas, barangkasoe asai jeuet baca peubeuet aju. Tapi kitab-kitab nyang mengandung makna-makna nyang teusong, nyang han ék geuplôh, ada kala ék geuplôh han muphom ureuëng. Kan hana faedah cit kan? Nyang sapat dua boh han ék nyang palong. Geuplôh han ék, muphom pih han. Meunyoe saboh teuk geuplôh ék, tapi han ék muphom ureuëng watée nyan, hana manfaat cit. Habéh energi. Na cocok mana lam kamus? Kembangkan. Nah, hana kamus? Ha, saboh cit kan? Menyebarkan kan? Apa? Saboh cit. Kembangkan, jok keu ureuëng laén. Nyan di Abu Hurairah. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak melebihi akan kamu oleh Abu Bakar dengan sebab banyak berpuasa dan tidak dengan sebab banyak bersembahyang. Dan tetapi melebihi Abu Bakar akan kamu dengan satu rahasia yang ditanamkan dalam dadanya. Di antara para sahabat leubeh Abu Bakar, kon karena puasa seumayang, le. Na sesuatu lam dada gobnyan, yaitu keimanan gobnyan melebihi keimanan ureuëng laén. Dan óh geuseumayang dibeudôh bée sie teuteue, angoh jantong. Nyan titik laju hai tapike teuh. Bèk tapike na beulangong-beulangong teuh. Dan tidak ada keraguan pada bahwa sungguh demikian sir yang na dalam dada Abu Bakar ada ia sangkut paut dengan kaedah-kaedah agama, tidak keluar daripadanya kaedah agama. Bèk tapike sir nyan ilmu-ilmu yang di luar jalur agama dalam dada Abu Bakar, kon, masih di dalam kawaid din. Dan barang yang ada ia barang sebahagian daripada kaedah-kaedah agama, tidak ada ia itu tersembunyi dengan seluruh yang lahir di atas orang lain. Meunyoe nyang lahé bak ureuëng laén, wa makana. Meunyoe atra nyang mantong dasar kaedah agama, ada ureuëng laén pih bisa mengerti, tetapi secara zahir. Lagèe masalah seumayang. Geutanyoe seumayang secara zahir mengerti mandum, yaitu watèe trok watèe tueng seumayang, tueng arah hadap kiblat, teukeubi sampai saleuem keudeh, nyan seumayang. Zahir nyan bak ureuëng nyang mengerti sembahyang secara batin, na makna-makna yang terkandung dalam salat nyan. Sehingga meunyoe tabeuet kitab Siyarus Salikin, watèe meurumpok saboh-saboh kitab di dalam kitab, muphom kan? Kitab dan kitab. Kitabut Taharah, nyan na kalimat asrar likot. Kitabu Asrari Taharati, Kitabu Asrari Nikahi. Nah, nyang asrar nyan nyang keuh makna batin yang terkandung daripada sesuatu ibadat. Tapi hana geupeuleuh habéh inan. Na tingkat nyang paleng manyang lom, geupeuleuh silapéh mantong. Lagèe contoh, secara zahir, taharah geutanyoe kan mensucikan anggota wudhu. Makna batin, mensucikan anggota wudhu, hana habéh guna. Secara zahir, mensucikan anggota wudhu daripada hadas dan najis. Makna batin, mensucikan anggota daripada berbuat dosa. Geupeuék lom teuk dalam seumayang, ingat Allah. Ingat Allah nyang geutafsir deungon makna khusyuk kan tadabbur. Tapi ingat Allah nyang tingkat tinggi dalam até bèk na seulaén Allah. Ya, nyan makna seumayang secara rahasia. Makna sir daripada seumayang. Nah, bak ureuëng laén hana teusöm meunyoe atra zahir, tetapi kawaiduddin nyang iteubiet daripada babah soe keunoe, Abu Bakar, adalah rahsia nyang hana bisa dimengerti oleh ureuëng laén. Kheun Sahal Tustari radhiyallahu anh, bagi orang alim tiga ilmu. Sidroe ureuëng kana ileumèe, nyan na lhèe macam ileumèe. Pertama, ileumèe zahir. Memberi ia akan ilmu zahir bagi ahli zahir. Ha, kan kalon peuna-peuna, ente, roh seupôt, meuupat, peusalah gob. Kana peusalah nyang ka geupeugah. Keu sidroe ureuëng além bisa saja ban lhée boh meutumpôk. Tapi untuk geumeukat, kalon ureuëng meubloe. Soe jak meubloe iéleumé bak gobnyan? Meunyoe ureuëng meubloe nyan ék geutampung ilmu zahir, ya bagi ilmu zahir berikan kepada ahli ilmu batin. Tidak bisa memberi laju, peue yata'u, luwah untuk diluahkan. Tidak bisa mengerti akannya oleh izharnya kecuali bagi ahlinya. Ilmu batin hana mungkin tapeuleumah. Walau lam dada ureuëng além bunoe ka na, tapi han mungkin geupeuleumah meunyoe kon bagi ahli. Dan saboh teuk nyang paling tinggi, huwa bainahu wa bainallah. Iéleumé antara si alim dan di antara Allah Taala. Tidak boleh menampakkan ilmu itu bagi seorang pun. Nah, nyang jeuet meukat laju bak kaki limong keudè na. Ya, cara tui seumayang, cara seumayang kan. Na nyang khusus, na nyang khusus-khusus. Han jeuet bi meukeusira ureuëng pih. Nyan keuh mungkin tingkat Al-Karim Al-Jaili. Iéleumé gobnyan meunyoe nyoe gobnyan ka tingkat aulia. Nyan catatan harian gobnyan. Kitab Furqan dan Insan Kamil. Meunyoe nyang namanya kitab, catatan harian seseorang, peue kheun nyoe? Buku diari kan jeuet tapeubuet ureuëng. Nyan nan tu atra lam keuleumbu dituléh. Muphom tanggai, muphom malam pertama. Ha, malam kedua ka muphom tanggai, jeuet tajak baca bak kaki limong. Anjir. Ya, ka hana meuwét-wét kan? Jelas that, ya. Kheun sebahagian arifin, peulahé rahasia keutuhanan itu kufur. Nyan meudukungkan ata bunoe. Ilmun huwa bainahu wa bainallah. Rahsia keutuhanan tabuka, tapeubuet ureuëng, jeuet keu kafé geutanyoe nyang peubuet. Dan berkata sebahagian arifin lom, bagi keutuhanan itu ada rahasia. Jikalau menampakkan ia, sungguh batillah oleh nubuah. Allah na rahasia, meunyoe peugah secara umum, hana peureulée lé kirém nabi. Geukirém nabi geupeurayeuk sidroe-droe ureuëng lé Allah Taala, geulantik menjadi rasul, menjadi nabi untuk menyampaikan ilmu kepada umat. Jadi, meunyoe geupeulahé laju rahsia keudroe lé Allah Taala bak geutanyoe mandum, hana lé perlu kepada nabi. Lagée geupeulahé geutanyoe malém mandum bak lahé bak ma teuh. Hana perlu pesantren. Hana lé abu hana lé ju. Tinggai abu dapé. Hai bak lahé bak ma teuh malém mandum. Pane abu, meunyoe kon abu mandum, bah keu kon abu mandum. Nyoe meunan cit, rahsia Allah geuplè laju keu geutanyoe mandum awam. Hana lé perlu na nabi. Bagi nubuah ada sir. Jikalau dibukakan, sungguh batillah ilmu. Nubuah pun ada sir. Geusampaikan bacut-bacut kepada peringkat sahabat, dari sahabat kepada peringkat tabi'in, tabi' tabi'in, dan seterusnya. Posisi nubuah tetap ada. Meunyoe nubuah ka geubuka, bateue ilmu. Ka bocor rahsia, istilah bahasa tanyoe ka bocor rahsia, hana lé nyang teusöm. Hana pat jak beuet. Walil ulama billah sir, ulama yang ulama geuakui lé Allah, itu ada rahsia cit. Jikalau geupeulahé oleh mereka itu akan rahsia, batillah segala hukum. Hana ureuëng jak meurunoe hukum lé. Ka muphom bandum ureuëng. Nyan penjelasan jih, dan bermula ini qail, ureuëng nyang peugah haba ilikot nyoe, jika tidak maksud ia dengan demikian akan batil kenabian padahai du'afa, ya. Hana deungon ini, nah. Karena kusur paham mereka itu, maka barang yang menyebut ianya ini qail akannya barang tidak benar. Bahkan bermula pendapat sahih itu tidak ada bertentangan padanya. Maksud phon bunoe, meunyoe Allah Ta'ala buka rahasia batin nubuwah. Bak nubuwah pih nasir meunyoe terbuka batin ilmu, ulama nasir meunyoe terbuka batin hukum. Nyan perlu kepada tafsir haba nyan. Meunyoe geumaksud dengan kata-kata batin nubuwah kepada hak ureuëng laén, ha, sanggob seumiké, maka nyan hana beutôi. Nyang beutôi hana tanakut, hana bertentangan, karena batin nubuwah keu ureuëng nyang han ék seumiké, adak geusampaikan han muphom. Meunyoe kon lagée nyan maksud, hana beutôi kalam. Nyang beutôi hana tanakut, wa annal kamil man la yutifu nuru ma'rifatihi nuru war'ihi. Nura nuru, man la yutfi'u nuru ma'rifatihi nura war'ihi. Dan bahwasanya ureuëng nyang ka sempurna, sempurna akal maksud jih. Siman nyang han ék ipeuleueng oleh nur ma'rifahnya akan nur war'anya. War'a kan diyueb ma'rifah. Nyang ureuëng nyang sempurna akal adak ka trok bak tingkat ma'rifah, nur war'a hana gadôh. Keu hana ureuëng watée geuék aneuëk rineuen, óh geulingkeue aneuëk keudua, geulheueh aneuëk peurtama ka hana. Dan seterusnya, hana aneuëk rineuen bak that. Walau gobnyan ka trok bak aneuëk rineuen nyang paleng ateueh, aneuëk rineuen nyang paleng yub mantong cit. Wa milakul war'in nubuwah, dan goh, peue goh. Goh bak binatang kan nyang manyang daripada hareuem. Inoe meunan cit boh goh war'a itu nubuwah. Bék tapike tanyoe karena gobnyan ka sidroe nabi, hana war'a lé ka watée. Surah lheueh neurinyueng. Jadi, war'a nyang paleng tinggi pada pangkat nubuwah. Masalah, maka jika engkau berkata ini segala ayat dan hadis datang kepadanya oleh beberapa takwil, maka jelaskan olehmu bagi kami akan kelakuan berbeda zahir dan batin. Kamoe ka kamoe akui dengan keterangan di likot ayat dan hadis bahwa ilmu na zahir na batin. Jinoe nyang peureulée kamoe teupeue kiban berbeda makna zahir dengan makna batin. Karena batin apabila ada ia bertentangan bagi zahir, maka padanya itu membatalkan syarak. Nyoe kamoe bak lom. Ureuëng nyang ka trok bak makrifah dan hakikat, han jeuet tinggai syarak. Han jeuet pupok. Makanya ureuëng-ureuëng nyang ka trok bak hakikat peugah hana payah seumayang lé. Karena seumayang nyan keu geutanyoe aneuk miet. Han tatu'oh ingat Allah di luar seumayang. Dalam seumayang pih han habéh teuingat keu Allah. Nyoe kan? Ilôn ka lôn jok keusimpulan khusyuk na lam seumayang, tapi bak teukeubie dan saleuem. Teukeubie meuhana khusyuk ka hana teuingat keu seumayang. Dalam Allahu Akbar teuingat jak jép kupi. Na seumayang? Watée geusaleuem, nyoe hana teuingat keu seumayang, hana geusaleuem. Hamidun Majid, udah jak ju. Dan ka nyang kiban khusyuk lam seumayang na, nyang keu dua pat ka jeuet. Keu hana geutaklif geutanyoe beukhusyuk dari teukeubie sampai Hai, Saidina Ali dia pun contoh. Selanjutnya, hai Saidina Ali seumayang. Geubri hadiah lé Nabi. Meunyoe khusyuk ban saboh seumayang. Rakaat keudua ka teuingat ju. Hana jeulaih bak jakét. Bak jakét na dua macam. Na lapisan, na nyang hana lapisan. Nyoe peue bak jakét geubri. Seumayang ju, lôn seumayang mengaku, tanyoe hana mengaku kan. Nah, hina beda tanyoe. Pat beda, meunyoe tapupok, ka kon laju, ibatal syarak. Jadi, syariat gadoh. Karena seumayang hakikat, hana lé syariat kan. Ureueng jikarat laju, bak hakikat keudeh. Pat-pat nyang na ureueng seumeubeuet hakikat, jak beuet ju. Ban ka trok keunan, piôh ju, zakeuet hana lé, sapeue hana lé. Nyang buniyal Islamu ala khamsin, hana lé. Ka trok bak hakikat. Ya, kan? Wa huwa qaulu man qala, pendapat nyang lagèe nyan kheun ureueng nyang berpendapat bahwa hakikat itu bertentangan dengan, hôi belum, wa huwa kufur. Naudzubillah. Nyoe ka trok tingkat dawa hakikat beda dengan syarak, langsung jadi kafir. Pakon hanjeuet bertentangan hakikat dengan syariat? Karena syariat itu ibarat daripada zahir dan hakikat ibarat daripada batin. Meunyoe syarak ibarat secara zahir kan, kalau contoh yang kalau apa lebih lain, taharah bunoe. Secara zahir mensucikan anggota tujuh daripada hadas dan najis. Selesai masalah. Ka sah tatamong dalam sembahyang. Oke, ada tu. Hakikat ibarat daripada batin. Nyang batin bak taboh ie bunoe, bèk mengerjakan dosa. Tinggai maksiat dengan anggota tujuh. Nyan makna batin, kan hana berlawanan. Secara zahir tapeusuci daripada hadas dan najis, secara batin bèk tapeubuet di jalur masing-masing. Ada ibarat moto mantong jalur cit ke? Ya, jalan. Jalan kai bagi dua jalur. Ha, berarti antara ilmu batin dengan ilmu zahir jalan di jalurnya masing-masing. Cuma geutanyoe tadong jiôh. Nyang surah abon je. Ya. That lu apa ya? Geutanyoe tadong jiôh. Moto saboh itemu saboh ibarat. Ka tadenden ni deh. Uma. Ka rampok. Bak ka tolong uma ka. Oh, roh kadang ka lewat. Jadi di jalur masing-masing. Nyang tuan. Secara hana muphom, mupok hakikat dengan syari. Ureueng muphom, hana mupok. Ada jalurnya masing-masing. Dan jika ada ianya ilmu batin dan ilmu zahir tidak menentang ia, ilmu batin akan zahir dan tidak menyalahi ia, fahuhu. Kahu. Maka dianya ilmu batin itu dianya ilmu, tabalik pih jeuet. Dianya ilmu zahir itu ilmu batin. Mantong bak sot. Cuma lain jalur. Fayazulu bihil inqisam. Maka hilanglah dengan sebab uhu-uhu nyan pembahagian bunoe. Karena dia ke bagi ilmu kepada zahir dan batin. Oh, watèe ujong ka meusaho. Hu, hu. Huwa, huwa. Hana lé terbagi. Dan tidaklah bagi syarak itu rahasia yang tidak boleh dibukakan. Bahkan adalah yang tersembunyi dan yang terang-terangan itu satu. Nyoe pertanyaan mantong. Pertanyaan mantong golom jawaban. Yaitu bunoe ayat hadis na takwil, pakiban sehingga terjadi perbedaan secara pemikiran ureueng teumanyong hana beda dua jih. Karena meunyoe tapeubeda jeuet kafé. Karena syariat ata zahir, hakikat ata batin. Meunyoe hana berlainan, ujong meusaho. Berarti hana jadeh Lagée droeneuh peugah dikeue, ilmu na terbagi kepada zahir dan batin. Hana syarat, hana dalam agama geutanyoe rahasia nyang han jeuet peugah. Peugah mandum laju. Ya. Fa'lam. Maka ketahui olehmu, meunyoe lagée nyan pertanyaan, bahwa sungguh ini pertanyaan menggerak ia akan khutab. Khutbatun khutab, pembicaraan. Khutbah-khutbah nyang rayeuk, payah beukhutbah. Khutbah kan penyampaian, pembahasan. Meunyoe nyan pertanyaan, payah tabahas secara rayeuk-rayeuk dan mengarah kepada ilmu mukasyafah. Ka payah peugah tentang ilmu mukasyafah dan keluar daripada maksud ilmu muamalah. Dan dianya ilmu muamalah itulah tujuan ini kitab. Nah, jadi peugah lé. Meunyoe nyan pertanyaan hana tajaweueb. Meuhue kepada ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah di luar jalur kitab nyoe. Kitab Ihya nyoe untuk ilmu muamalah. Karena kasyaf nyan hana tapeubuet ureueng. Tapeurunoe cara meuratéb. Bék siribée aju, tapi ya. Beurôh. Oleh nyan, ureueng ka mulazamah zikir, ureueng ka mulazamah buet sunat, karena hadis senantiasalah hamba ipeutoe droe keupada lôn deungon buet-buet nyang sunat sehingga nalah. Ha, ini na laju. Nalah lôn. Itu pandangannya, pendengarannya, tek makatok. Nyan meunyoe salah pih, geuduek Allah lam mata. Makna nalah lôn penglihatannya, pendengarannya dan tek makatok nyan geujaga lé Allah. Geutanyoe na geujaga, tapi sigoe-goe geupeuleueh bak droe. Karena hana yakin geutanyoe keupada jaga Allah. Bagi ureueng nyang ka yakin geujaga lé Allah, nyang geujaga han lé roh meupeubuet keusalahan. Gitu ya. Karena na soe dorong, dorong lé nafsu, teuingat-teuingat atra nyang salah, tapi roh meupeubuet, nyan tanda gohlom geujaga. Nyan tu'ék keunan. Kan barangkasoe. Jadi, ka geutôb. Nyoe keuh nyang ipeugah lé Ustaz Kasim jameun. Watée ipeuphém di dayah hana tauhid tasawuf, di Samalanga na bacut. Teutapi hana habéh geupeugah, ipeudaleh keu lôn. Padahai nyoe pat? Nyang hana habéh peugah Imam Ghazali. Laén jalur, jalur kitab Ihya, ilmu muamalah. Jalur nyang geutuntut lé ureueng teumanyong bunoe, payah buka jalur mukasyafah. Kon peue nyan? Kon jurusan nyang geupeugah kitab Ihya lé Imam Ghazali. Iteumeung beurita nyan lé Ustaz Kasim, lheueh bak Teungku Maé unoe. Di Teungku Maé unoe geuceurita lagée keujadian watée beuet hana geujelaskan lé Imam Ghazali. Maka hana trok kamoe keunan bak ilmu mukasyafah, ubé geupeugah mantong. Óh watée ipeugah bak gob, lôn trok iba. Han lôn peugah, di Samalanga na ilmu tasawuf, tapi hana habéh-habéh geupeugah watée kupeubeuet. Nyoe, nyoe pat, nyoe pat. Nyoe lagée nyoe ibarat cukup leuga meuulang-ulang. Nyoe karena ka tabeuet kitab jilid pertama lom. Dan ukeue lom keudeh na saat-saat ka bée-bée keunan geutôb lé Imam Ghazali. Nyoe ka sinoe kon meunan geutanyoe. Nyang meunan ureueng rayeuk-rayeuk, geutanyoe grob uyuek lom keudeh. Bék meunan keunan. Nyoe ka geutôb. Fa innal aqaid allati dzakarna min a'malil qulub. Karena seluruh iktikad yang telah kami sebut akannya iktikad 70 lé likot, sebahagian daripada amal até nyang keu anggota. Seumayang, puasa, haji, zakeuet ngon anggota, sedangkan iktikad ngon até. Dan sungguh ka geutanyoe peugét keu ibadat dengan mengambilnya aqaid dengan sifat qabul dan tasdik. Geutanyoe watée tabeuet likot. Cuma nyoe kon lé phon. phon geutanyoe beuet ilmu akidah, tetap menerima, tasdek lam até, dengan aqdil qalbi alaiha, kuwa até di ateueh nyan itikeuet. La bi ay yatawassala ila ay yankasyifa lana haqaiquha. Kon watée tabeuet itikeuet likot, dengan bahwa sampai geutanyoe kepada bahwa terbuka bagi geutanyoe hakikatnya akae. Keu lafai Allah Taala na, cok, kuwa, keubah lam até Allah Taala na. Kiban na? Hana tanyong lé. Nyan meunyoe tanyong kiban na Allah Taala, nyan ka hakikat. Itanyong hana. Ureuëng jih hom pih. Na geutanyoe hana jih kan? Geupeugah-peugah mantong laju. Pakon hana tatanyong, pakon hana trok keu kasyaf hakikat akae, beuteubuka itikeuet 50. Karena demikian terbuka hakikat itu tidak diberatkan dengannya terbuka segenap makhluk. Hana wajéb mamandum ureuëng beumuphom hakikat itikeuet 70 nyan. Peugah céng. Tameuiman laju, na céng uroe akhirat, kiban. Hai peugah na lidah, ta-eu ju bak keudè meukat meuh. Nyang keu lagée nyan céng uroe akhirat. Teutapi rayeuk, han lôn tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe siôn-ôn. Hana muphom lé, titik laju. Asai bak hana muphom lé, titik. Uroe jih na lôn peugah, aléh lagot inoe mantong ci deungoe. Memahami tentang Allah, asai jitem muphom, salah. Hai tem muphom, beutôi. Nyan ét haba lôn, muphom, meunyoe hana muphom, ka payah beutôi lom. Nyan kon haba hakikat nyan, haba biasa. Nanti kena. Na surah hakikat, ya, boleh beutôi. Surah, hau, hai tem muphom. Karena yang namanya iktikad, cit hambom. Peue nan nyan, lafaz jih mantong. Wujud, qidam, baqa. Kiban hakikat qidam? Paling-paling geubi definisi wujud hana awai, hana akhé. La awwala laha, keu hana akhé, jadi baqa. Ét nan, nyang na mengerti geutanyoe, hakikat wujud lé kiban nyan la yukallaf bih. Untuk mengerti hakikat iktikad pakiban yang sebenarnya tidak ditaklifkan untuk segenap makhluk. Mungkin keu ureuëng nyang ka tingkat tinggi. Nyan kan, wa illa waqa'u fi harajin azim. Meunyoe geutaklif geutanyoe lé Allah mengerti hakikat iktikad satu persatu, jatuh dalam kesempitan nyang rayeuk. Naudzubillah, kadang-kadang jeuet keu kafir. Keunan hadis nyan, "Tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi dzatillah." Bak makhluk jeuet tapike untuk dali keupada na Allah. Bak zat Allah, teutôp. Asai tem muphom kon mandum. Nyang beutôi nyang hai tem muphom. Na siputeuk nyan. Fallahu ala siwa dzalik. Tateupeue ureuëng. Fallahu ala siwa dzalik. Ha, tieb-tieb barang nyang meutasawur lam pikeran gata. Keunan bak teuduek-duek sidroe Allah Taala, raya that jadi beumaoh. Fallahu ala siwa ubina ik tatasawur mandum kon. Nyan meunyoe teuntang zat Allah. Dan jikalau tidak, bahwa sungguhnya mengetahui segala kumpulan iktikad likot. Iktikad 70 likot, ya. Minal a'mali, termasuk daripada amal, walaupun iktikad a'malul qalbi. Nyan termasuk amal. Sungguh tidak kami bawa akan dianya seluruh masalah-masalah iktikad dalam ini kitab. Meunyoe iktikeuet 70 nyan hakikat, kheun amal hana geutuléh lam kitab nyoe. Ingat ata bunoe, posisi kitab nyoe muamalah. Iktikeuet muamalah, muamalatul qalbi. Maka geutuléh, pertanda iktikeuet itu bukan hakikat. Mantong tingkat amal, amal até, tasdek dalam até, peue nyang geupeugah dalam iktikeuet 70. Kon hakikat. Meunyoe hakikat, hana tuléh laju. Karena laén jalur, ka menyimpang. Jadi, secara rasmi, karena iktikeuet 50 geutuléh lam kitab nyoe, kitab nyoe geukarang oleh Imam Ghazali untuk bab muamalah, berarti iktikeuet kon hakikat. Nyang geupeugah lam kitab nyoe hanya untuk amal, a'malul qalbi. Dan jikalau tidak, bahwa sungguhnya atau kitab nyoe itu amal zahir até, bukan amal batinnya até, sungguh tidak kami bawa akan dianya bah iktikeuet pada bahagian pertama daripada kitab nyoe. Bak phon laju, bak phon laju geutuléh bah akidah. Nyang pertanda nyan amal zahir até, bukan amal batin até. Dan hanya saja terbuka yang secara hakiki, dianya terbuka itu sifat rahasia até. Ya. Até ka geubagi-bagi lom nyan. Meunyoe até na zahir, na batin. Batin pun na batin nyang batin-batin lom, dalam lom keudeh. Sir kheun. Jadi, iktikeuet kon amal batin, tetapi amal zahir. Meunyoe kasyful hakiki, terbuka yang sebenarnya untuk sifat Allah nyan dalam sir hati. Berarti lhok that. Phon zahir, óh lheueh nyan batin, óh lheueh nyan sir. Dan tetapi apabila meuhue pembicaraan kepada menggerakkan khayalan pada menentang zahir bagi batin, maka tidak boleh tidak daripada pembicaraan yang ringkas pada pleuhnya khayalan yang secara zahir menentang zahir dengan batin. Nyoe ka buka kran lom. Bunoe ka geutôb. Tetapi tatôb habéh pih bahaya. Karena dalam khayalan manusia terlintas berlainan zahir dengan batin. Payah teuk peugét penjelasan. Tapi hana panjang lebar, karena nyoe ka menyimpang jalur, wajiz kalam yang ringkas. Maka siapa-siapa yang berkata bahwa hakikat itu menentang ia akan syariat, atau batin menentang ia akan zahir, maka orang tersebut kepada kufur lebih dekat daripada kufur kepada iman. Nyang ka saboh ilée. Hakikat berlawanan dengan syariat, nyan lagée surah bunoe. Ureuëng ka trok bak hakikat hana payah seumayang lé. Hana payah puasa, hana sapeue, kuwien mantong nyan. Batin menentang dengan zahir. Balil asrar allati yakhtassu bihal muqarrabun yudrikuha wala yusyarikuhum al aksarun fi ilmiha. Bahkan rahasia yang tertentu dengannya oleh orang yang dekat kepada Allah memperdapat ia. Oh, asrar geuteumé dengan pemikiran rahasia yang na bak muqarrabun, dan tidak musyarikat akan mereka itu muqarrabun oleh kebanyakan ulama lain pada ilmunya asrar. Ya. Bak muphom mantong ka beda ureuëng. Sebahagian Nyang ka muqarrabun muphom, nyang kon muqarrabun hana muphom. Dan ureuëng nyang ka muphom, nyoe gamét nyang paleng peunteng lom, yumtana an ifsyaiha ilaihim. Dan ditegahkan mereka itu daripada mengobhomberkan asrar kepada mereka itu yang hana muphom. Asrar geumeungerti lé ureuëng nyang ka toe ngon Allah Taala. Ureuëng laén hana meungerti. Keupada ureuëng nyang ka meungerti, geularang untuk peumeungerti ureuëng nyang gohlom meungerti. Tarji'u ila khamsati aqsamin. Asrar. Asrar nyang geumeungerti oleh muqarrabun, nyang hana meusyarikat ureuëng laén dan geularang untuk peumeungerti keupada ureuëng laén, terbagi kembali kepada lima pembahagian. Yang pertama, bahagian yang pertama bahwa adalah sesuatu pada dirinya itu halus, yang tumpôi. Kebanyakan paham daripada mengertinya syekh. Maka tertentu dengan mengertinya syekh oleh khawas. Na asrar nyang hana jiteupeue lé ramé ureuëng, halôh that. Mandum tumpôi pikeran. Seubahagian khawas geuteupeue. Wa alaihim alla yafsyuhu ila ghairi ahli. Kewajiban di ateueh mereka itu khawas yang ka mengerti bahwa tidak menyiarkan oleh mereka itu akannya syekh kepada lain ahlinya. Maka jadilah demikian, lheueh muphom han geubi peugah keu gob, fitnah di ateueh mereka itu. Keu ureuëng nyang hana muphom jeuet keu fitnah. Sekira-kira singkat pemahaman mereka itu daripada mengerti. Ulang. Dan bermula geusöm rahasia ruh. Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi. Geupeugah lé Allah bak Nabi, nyoe awak nyoe akai teumanyong bak gata teuntang roh. Bék tajaweueb. Roh nyoe urusan lôn. Nyan peue sekilas Nabi hana muphom. Nyan nyang ikab. Geuyue söm, berarti Nabi hana muphom. Kon. Geuyue söm. Nabi taulang ka laén tu. Meunyoe sekilas, qulir ruh min amri rabbi. Urusan Allah, roh, kon urusan lôn. Ilôn jeuet hana muphom. Han jeuet. Apa ni jeuet? Makna qulir ruh min amri rabbi, nyan han geubi peugah keu gata-gata nyoe lé Allah bak lôn. Nyan ujong jih, keu lôn hana muphom. Nyang ka saboh. Meunyoe geupeugah, jeuet keu fitnah. Salah-salah tafsir nanti, han teurimong, peue na kheun han sanggup diteurimong oleh pikiran. Dan menegah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada bayan roh, itu setengah daripada ini pembahagian. Nyang ka geucok saboh contoh lé. Toh contoh, syai' fi nafsih, daqiq, taqillu aksarul afham an darki. Sesuatu yang sangat halus, tidak sanggup dipikir oleh semua manusia. Ya. Contoh yang pertama, geusembunyikan rahasia roh, hana geubi peusampoe kepada umat daripada Nabi. Karena bahwa sungguh hakikat roh setengah daripada barang yang tumpoi pemahaman daripada mengertinya dan singkat waham daripada tasawur hakikatnya roh. Han geubi peugah pakon? Hai cép-cép lé ureuëng deungoe. Kan ka rugoe benda. Lagée makanan han ék ureuëng. Na ureuëng han ék dalica. Nyan beubeulangong tabeuet keunan, teutap nyan geukeureuléng laén, boh manok teucrot. Eumpeuen gobnyan boh manok teucrot. Dalica tabeuet, ha, ék nyoe keuh contoh. Hampông. Nyoe pat ka geupeugah laju. Dan bék sagai-sagai gata sangka. Ilôn ka lôn tôb awai kon takot na nyang meugawa-gawa pikiran keunan. Bahwa demikian tidak adalah terbuka bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, han geupeugah lé Nabi bék tapike geutanyoe ampôn. Fa inna man lam ya'rifir ruh, fa ka'annahu lam ya'rif nafsah. Pakon bék tapike Nabi hana geuteupeue, karena ureuëng nyang hana turi roh, seolah-olah ureuëng nyan gohlom geuturi droe. Dan ureuëng hana turi droe, bagaimana mengenal ia akan Po-nya Subhanahu. Nyan saban lagée Abu Tumin plôh teuntang kitab Insan Kamil di Bireuen. Yôh gohlom geuplôh sang-sang kon beutôi Amran Wali. Hana geupeubeuet Abu Tumin tasawuf lé Abuya Muda Wali. Nyan nyang geumeukab-meukab inoe. Óh ban geuplôh ka theu. Trok bak Iran, ibarat Karim Al-Jaili nyan sanggob geuolah. Nyan meunyoe peureulée neuseutôt reukaman nyan bak soe na. Neudeungoe beugét, nyoe ka mulai bergerak lom nyan. Insan Kamil. Barokon Aceh Tamiang tidak bisa masuk, inoe ka bisa masuk. Cukup geupeuék, geupujoe MPU Aceh Tamiang jiteurimong ata gobnyan. MPU laén teumasok MPU pusat hana jiteurimong. Lheueh nyan Peureulak cukup teuga geubeuteun lé Teungku Abdullah Rasyid ka bisa masuk. Sie Kameng di peue nan nyan Bandar Khalifah, teumpat itamong Islam nyang pertama. Ureuëng gampông han jiteurimong. Ya, lakée boh beubeulangong kaméng. Kaméng-kaméng beubeulangong. Tapi konsep ureuëng nyan, di mana ada pengikut, walau 5 uroe harus hadir di tempat Abuya hadir. Nampak jih ramé. Pasoe aju lam koran, ka habéh. Inan sagai. Hai. Koran sagai. Ka ramé, pasoe lam koran, habéh. Ditanya, oh, Pak Basat tapi jalan di tempat, eh? Wala yab'ud, dan hana jiôh bak pikiran tanyoe bahwa adalah demikian hakikat itu terbuka bagi sebahagian aulia dan ulama, padahal belum sampai mereka itu tingkat para nabi. Bék tasangka ata bunoe nyan Nabi hana muphom roh. Hakikat roh hana muphom Nabi, maka han geutu'oh peugah kheun. Muphom Nabi, bék an Nabi tingkat aulia dan ulama na nyang muphom teuntang hakikat roh. Mungkin Nabi hana muphom. Nyang keunan haba mantong. Walakinnahum, dan tetapi mereka itu para aulia dan para ulama geupeulihara adab dengan adab syarak. Karena agama geupeurintah han geupeugah. Berarti, nyang ka gasa lom kiban lé babah lom. Ulok-ulok lah ureuëng peugah. Ngon soe ulok-ulok? Ngon lincah. Ulok-ulok. Agama geutham, syarak geutham han geubi peugah. Beudôh geutanyoe jak peugah. Atra nyang han beu ureuëng bunoe. Para ulama dan ulama aulia geupeulihara adab. Atra han geubi peugah, han geupeugah. Teuka ureuëng laén jak peugah, berarti ulok ka jeuet nyan. Nan wirid kan ka mada kan. Oh na geupeulihara adab aulia dan ulama. Diam mereka itu daripada barang, ya, diam Nabi daripadanya barang. Hakikat roh geutanyoe lé sahabat. Nabi geuiem, ulama laén pih geuiem nyan na peulihara adab. Bal fi sifatillah azza wa jalla minal khafaya. Bahkan kon tingkat roh nyang han jeuet takeumbangkan hakikat jih. Pada sifat Allah azza wa jalla daripada nyang teusom-teusom, barang nyang singkat pemahaman mayoritas ulama daripada mengertinya. Ya. Kon roh mantong, sifeuet nyan, sifeuet 20. Na kadang-kadang bahkan kon niet, jamahir kan ramé. Han muphom hakikat makna wujud. Karena nyang geuyue meuiman geutanyoe, Allah itu ada, wujud. Na Allah, titik. Peue pakiban hakikat na Allah? Ka seungab laju. Ka glah nyan ka jeuet. Karena hana jawaban untuk hakikat kon ata nyang wajib. Dan hana menyebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripadanya segala sifat-sifat kecuali yang zahir bagi paham daripada ilmu dan kudrah dan lain keduanya. Sifat Allah ka le that sifat kamalat. Sedangkan nyang na dijelaskan lé Nabi kepada para sahabat yang dapat dipahami secara zahir, ilmu. Makrifah maklum tu kan? Kudrah, Allah na kekuasaan geuciptakan langit dan bumi dan sebagainya, dan lain keduanya, ilmu dan kudrah. Sehingga memahami akan iktikad oleh makhluk dengan satu nok yang cocok yang geutawahum oleh mereka itu makhluk akan dianya munasabah kepada ilmu mereka itu dan kudrah mereka itu. Geupeuleubeh bacut tu, meunyoe ileumèe geutanyoe kan kampung makrifah maklum, tapi ilmu Allah Taala hana terbatas. Teupeu yang wajib, mustahil dan harus. Kan ilmu Allah Taala pakai utak dan sebagainya. Meunyan cit kudrah, geutanyoe beuna palée bak jaroe, beuna peue nan nyang geugajoe kan, baru bisa bekerja Allah Taala keu nyan. Karena adalah bagi mereka itu makhluk daripada segala sifat Allah barang yang dinamakan ilmu dan kudrah. Bak geutanyoe bina. Geupeugah lé Nabi sifat Allah yang cocok dengan sifat geutanyoe. Keupeue nak mudah dimengerti secara lahir mantong? Kan untuk mengerti secara hakikat. Maka dipahami oleh mereka itu ureuëng awam akan demikian sifat Allah dengan satu nok perbandingan. Karena ilmu na bak droe geutanyoe, watée peugah Allah bersifat dengan ilmu, ka jeuet tabandingkan. Dan jikalau disebut, menyebut ianya rasul daripada sifat Allah, barang yang tidak ada bagi makhluk, daripada barang yang dimunasabah sifat makhluk akannya barang, oleh sebahagian munasabah, sesuatu mantong tersebut yang hana cocok, tidak memahami oleh mereka itu akannya. Na sifat Allah nyang hana bak geutanyoe gak peugah. Nyan cukup hé, pula pingkui itu hana timbul. Nyoe perbandingan lom. Ka porno bacut. Ilakée lé keadaan, bagaimana peugah teuma? Bahkan lazat jima, apabila disebutkan bagi kanak-kanak, orang atau orang yang impoten, hana si, tidak memahami ia akan dianya. Tapeugah lazat jima bak aneuk miet, ha, ku ini peureulée aneuk keulereng. Beudé angén, beudé peue, beudé mainan. Moto mainan. Tapeugah lazat jima. Bak ureuëng nyang impoten, phon kon hai tem cunggok siagam. Lam yufhimha, tidak mengerti ianya akan lazat jima, illa bimunasabati ila lazzatil mat'um, kecuali tapeugah perbandingan lazat makanan yang diperdapat ia sabi akan anin akannya makanan. Tapeugah nyang toe-toe bacut, lagée tapajoh seulincah keunan meuhit-meuhit. Nya, bak meuhit-meuhit nyan impom jih. Berarti ureuëng meujimak. Nya. Cuma jih geubuet. Wala yakunu dzalika fahman ala tahqiq. Dan tidaklah demikian tabanding lazat jima dengan lazat lincah tentang sama meuhit-meuhit, mengerti di atas secara pasti. Kon bui-bui pih. Dan bermula mukhalafah di antara ilmu Allah Taala dan kudrahnya dan ilmu makhluk dan kudrah mereka itu makhluk itu lebih banyak daripada mukhalafah antara lazat jima dan lazat makanan. Geubeugi sahabat sallam. Ilmu dan kudrah na bak geutanyoe. Oh, watée geupeugah ilmu dan kudrah Allah Taala bagaih muphom karena na bak geutanyoe. Tetapi atra nyang geubandingkan hinoe lazat jima ngon lazat pajoh seulincah, leubeh brat lom mukhalafah ilmu dan kudrah Allah dengan ilmu dan kudrah makhluk. Kesimpulan, maka tidak memperdapat oleh insan kecuali dirinya dan sifat dirinya daripada barang yang dianya barang itu hadir baginya insan pada waktu sekarang. Meunyoe tabicara dengan manusia, atra nyang na dikeue geulaju tapeugah, nyan baru bagaih muphom. Atau daripada barang yang ada ia barang baginya insan daripada sebelumnya. Atra nyang ka na ikeue, adakala atra nyang ka lheueh geurasa di likot. Kemudian dengan peugét perbandingan kepada atra nyang ka na atau atra nyang ka likot, mengerti ia akan demikian bagi lainnya. Tapeugét perbandingan dengan nyang ka na ikeue kepada laén, nyang ka na likot kepada laén, nyan baru jitem muphom. Karena nyang laén hana kalon, belum geurasa. Tapeugét, meunyoe kias takheun beungéh gob, perbandingan takheun hana beungéh. Karena nyang beungéh kias. Perbandingan hana beungéh. Kemudian, oh watée ka taperbandingkan masalah laén dengan nyang ka pernah geurasa atau ka na dikeue, mengerti ia, kadang-kadang tasdik ia dengan bahwa sungguh di antara keduanya itu ada lebih kurang pada mulia dan kesempurnaan. Oh, lheueh tabanding diakui kadang sabe that hana, karena meunan ladôm. Zaidun kal asadi kan? Si Zaid lagée singa, nyan ureuëng muphom. Hai lagée, lagée jih takheun. Tapi sabe that ka hana. Inoe meunan cit, watée tabandingkan sesuatu nyang hana ikeue ngon na ikeue, geupeudapat tafawut. Tabandingkan sesuatu nyang gohlom geurasa dengan nyang ka lheueh geurasa, na tafawut, ada perbedaan nyang ka jeuet nyan. Tidaklah pada kekuatan manusia kecuali bahwa menetap ia bagi Allah Taala akan barang yang tetap ia barang bagi dirinya daripada puan perbuatan, ilmu, kudrah, dan lainnya daripada segala sifat. Kaji ilée, lagée geutanyoe na ilmu, Allah na ilmu. Geutanyoe na kudrah, Allah na kudrah. Tapi bék piôh. Bi ma'at tasdiq bi anna dzalika akmal. Tamah bacut teuk. Beserta membenarkan dengan bahwa demikian sifat yang na pada Allah itu lebih sempurna dan lebih mulia. Kudrah geutanyoe han sabe ngon kudrah Allah. Nyang kaji na. Ilmu geutanyoe han sabe dengan ilmu Allah. Fayakunu mu'azzim, tahrim. Tahwim kon ra. Maka ada ianya insan, basyar bunoe. Watée ka diiktikeuet na ilmu dan kudrah bak Allah, tapi akmal wa asyraf, maka adalah sebahagian besar naiknya basyar di ateueh sifeut dirinya, kon ateueh barang nyang teuteuntu Po, Maha Suci Po dengannya daripada kebesaran. Bunoe diiktikeuet bak droe jih na ilmu, teutapi bék titek. Teuka salah lom. Bunoe iktikeuet bak Allah na ilmu, lagée na ilmu bak droe jih. Teutapi han jeuet titek, han jeuet sabe ilmu Allah ngon ilmu basyar. Beuna gaih bacut teuk, akmal dan asyraf. Nyoe akmal dan asyraf, naik daripada ilmu kepada akmal dan asyraf kan keu Allah. Naik bak ata droe bacut. Bunoe Allah na ilmu, basyar na ilmu. Teuntang ilmu Allah kon lagée ilmu basyar, na naik. Nyoe nisbah naik bak ata droe. Ta'rif jih bak ata droe. Bak Allah kiban tapeuék hana tu'oh. Hakikat ilmu Allah kiban, ka hana tu'oh bunoe. Nyang na tatu'oh, na cit lagée bak geutanyoe na ilmu, bak Allah na ilmu, tapi bak Allah ilmu nyang berbeda dengan geutanyoe. Nyan tapeugét beda, tapeuék bacut. Kadar ilmu geutanyoe na u ateueh lom, u ateueh lom nyan, nyan di awak-awak nampak. Nyang keumeunan ilmu Allah Taala. Tapi bék umpan. Atau bunoe lom, bubangai baru beutôi. Meunyoe tapeuék akmal nyan bak Allah Taala, ka tatu'oh ilmu Allah Taala, ata hana mungken nyan. Jadi, peuék bacut meumandang ngon ata droe tu bunoe. Oh, tapeuék nyan, na, titik laju. Hana peugah lé. Maka adalah sebahagian besar peuéknya basyar di ateueh sifeut dirinya. Akmal dan asyraf bunoe bak sifeut droe. Kon ateueh barang nyang tertentu po, maha suci po, dengannya barang daripada kebesaran. Ata bak Allah hana tatu'oh. Pakiban ta iktikad akmal dan asyraf bak zat Allah. Dan karena demikian berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La uhsi sana'a alaika anta kama asnaita ala nafsik." Han ék lôn hingga pujoe di ateueh droeneuh, droeneuh Allah, sebagaimana barang nyang droeneuh pujoe ateueh diri droeneuh. Nyang keu cuntoh mantong. Lôn pujoe droeneuh Allah, habéh-habéh pujoe. Teutapi beulagée droeneuh pujoe droe keu droeneuh nyang han ék lé lôn. Beu jaroe. Berarti peuék-peuék pujoe meunurot droe Nabi, ka habéh gai. Nyang hak droe pujoe lagée geupujoe droe keu droe lé Allah. Ha, iya. Bat peugah mantong rahe. Jeuem ka lewat, walidzalika fatabi'u. Polo. Walaisal makna anni a'jazu an ta'biri amma adraktuhu, nyang ka lah. Keulah makna kheun Nabi nyan, lôn leumoh daripada mentakbir daripada barang nyang ka ulôn mengerti akannya barang. Ha, ka lom. Nabi bisa mengerti, dubna tingkat Allah memuji dirinya sendiri, geutu'oh. Karena hana tinggai Nabi likot sabe ilmu. Peue cit makna siat nyoe kan hana geutu'oh secara zahir. Peue cit makna? Na makna laén. Bal huwa i'tirafun bil qusur. Tetapi kheun Nabi nyang lagée nyan mengaku dengan singkat pikiran daripada memperdapat hakikat kebesaran Allah. Nyan, nyan hinan. Dan karena demikian berkata sebahagian ulama, "Ma arifa lillah." Tidak mengerti bagi Allah dengan secara hakikat selain Allah Taala. Kiban sebenarnya Allah Taala, nyan teutôp jua nyoe peugah. Bak droe, droe keuh nyang tu'oh. Wa qala Siddiq radhiyallahu an, "Alhamdulillahilladzi lam yaj'al lil khalqi sabilan ila ma'rifatihi illa bil ajzi an ma'rifatihi." Kheun Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, puji bagi Allah yang telah tidak menjadikan bagi makhluk akan jalan kepada mengenalnya Allah kecuali dengan lemah daripada mengenalnya Allah. Nyang ata meuka. Asai muphom kon. Oh, ha muphom? Nyoe. Kalon trok. Allah. Bacut tu. Wal naqbid inanal kalam an hadhihin nuqti, dan hendak kami stop pembahasan tentang ini jalur. Nyan ka? Nyan saatnya buka keran bacut tentang hakikat-hakikat. Nyoe ka geuring, ka geucut lom, ka geuring lom. Wal narji' ilal ghardi, dan kami kembali kepada tujuan semula, yaitu bahwa sungguh salah satu daripada pembahagian ilmu dilikot barang yang tumpui pengertian daripada memahaminya barang. Wa min jumlatihi, dan setengah daripada jumlah barang yang tumpui pikiran hai pike, yaitu roh. Dan setengah daripada jumlah nyang hai pike lom lé paham tanyoe sebahagian sifat-sifat Allah. Dan mudah-mudahan isyarah kepada misalnya dalam kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh bagi Allah Subhanahu na 70 boh hijab daripada nur. Jikalau geubuka lé Allah akan hijab, tutonglah peue nyan. suci, kesucian zatnya Allah, kullu man adrakahu. Tutong sabahat wajhi, ditot oleh kesucian zatnya Allah, tiep-tiep siman yang diperdapatkan akannya Allah oleh pandangan matanya. Antara Nabi watée mi'raj kan? Nabi watée mi'raj kan geukalon zat Allah 70 hijab daripada nur, payah peugadôh ilée baru di. Sekira geubuka nyan keu geutanyoe, mamandum geutanyoe deuh takalon Allah, buta mata teumandum. Hai itu. Jadi, mata yang geujok keu Nabi Muhammad, mata yang sanggup memandang zat Allah. Pakon hana sabe malam mi'raj mantong deuh terhijab dengan 70 hijab daripada nur. Teukeudi hijab nyang geupinah keu geutanyoe, han tateumé kalon cit, gohlom tateumé kalon zat Allah ka buta teuh. La ahraqat sabahatu wajhi kullaman adrakahu basaru. Sungguh ditot di kesucian zatnya Allah, tiep-tiep siman yang diperdapat akan Allah oleh pandangan matanya. Buka hijab, deuh taeu buta aju. Ka han tatem kan? Bah beudeuh barang kapu ilée singoh, watée ka geukeundak lé Allah lam syeuruga geupeudeuh. Jadi,